Sika Tiragsak Ko. Tinapalabas, sinurot ni Oliver ni Elisa iji probinsya. Ngem di na nadanon daytoy iji balayda. Madanagan daytoy gaputa amangan no mapukaw na ida nga agina iti biyag na. Inawagan na ni Don Romeo. Tapno damagan na kani Madam Cristina. No sa dino tinagturungan da Elisa. Naamuan man ni Don Romeo ani Richard a mismo tinangitulod ken ni Elisa ije lugar da. Iti panagsubli da sita ken Richard ije syudad. Nagsardeng da iti maysa a restaurant. Ket dita nagraranada kada Don Romeo. Iti panagsasarita da. Dinamag ti Don no agayat ni Richard ken ni Elisa. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Sika Tiragsak Ko. Apay, iho. Talaga ka di nga ay ayatem ni Elisa. Karibal mo, tikabsat mo. Wen, papa. Amuyo dayta, saan ka di? Iho. Ngam ni Oliver te ay ayaten ni Elisa. Kat, nagkita kayo kadi kini Oliver? Saan, papa? Nupay amok asinurot na gayam ni Elisa. Ken, jak amo. Nga iti lugar gayam da Elisa ti ayan ti may sa vacation house na. Wen, kat kumustan da Elisa? Nasayad da, papa. Nasaukan niyak ni Oliver edi mawag. Nga awan ni Elisa ije balayda. Gapu iti dayta, nagdanag unay. Gaputa saan nga ijay balay dati naglayunan mi, papa. Nudikat iti may sa hotel. Sana nakasagana asumango kinitatang na. Kasta? No ita, di na kaya tiyag na ijay balay da. Gaputa ti balay da. Asidag iti vacation house ni Oliver. Kayat na asawan, dinan kayat amakita ni Oliver. Kayat na aliklikan. Sita, agurder ka iti kanen tayo. Amumunuan niya amakan ti para kanyak, ha? Uwan, senyor. Sige, tainak agurdar. Richard, pangasim anak. Liklikam kuma ti panagapa yung agkabsat. Wan, papa. Jak kayat agapu iti may sala a babae ti pagginginuraan yo nga agkabsat. Good morning, Sir Oliver. Nakaring kagaya man. Kasta unay abartak mo'y di kalman. Oh, adtoy, agsopas ka. Agyaman na ka. Anya ti kayat mo akanan, tagpaisagan akin ni Vilma. Sanan. Umdasan ti sopas. Apay ka di ang nagbartak ka, Sir Oliver. Di ka pa yan paanawa iti kalman iti panaginom mo iti arak. Katnagan ni Elisa tisang kabalikas mo. Amom ni Elisa? Wan, mo. Gaputa nagtrabaho iti restaurant ni Richard. Katili na undag iti balikas mo iti kalman. Naawatak asika ti ama ti anak na. Pudno dayta, Tess. Ni Elisa talaga. Di na kayat nga ibaga no asino iti ti ama ti sikog na. Ita, naamok asikamat gayam, Sir Oliver. Amom ka di ti pakakitakan ko na. Nasao kanyak ni Vilma, nga awan ka no iti balayda. No dito'y tinagturungan na. Sa dino nga rod ti ayan na. Tsaka mo. Sir Oliver, saan mo ka di nga ikalaysan ni Elisa? Tangay adamot ng anak yo? Nakasaganak amang ikalaysakan ko na, Tess. Nasayang at nukas na, Sir Oliver. Dayta ti kasayaatan nga aramidam. Ikalaysamon ni Elisa. Nang runa kat addan anak yo. Apay akas ta tila nga masimang pet, Oliver. Na-hangover ka?
Nakaadok ti minom, iti kalman, Papa. Iho, saan kumamat akasta? Ti parikot, sana masulbar babaen iti arak. Papa, Iho, amok alikliklikan na ka ni Elisa. Papa, Nakasaritak idi ni Elisa. Ket kayat nakanaliklikan. Gaputad dan anak yo kini Jinky. imbagak meten kan kuana nga isot ikalaysak. Nakasagana ak aming ikalaysakan kuana. Ni Elisa, ket pampanunutan na ti mabalin na mapasamak no bilang da kayo adwa ti agkatuluyan, iho. Amuna ang nariribok to ti biyag na. Santo ang mapasamak dayta, Papa. Ti makunak, iho, baybay ang pailaing ni Elisa. Bayam ang makapagpanunot ang naimbag. Baybay ak, Papa. Aging ga ang maagaw ni Richard. Jack itulok. Ag pinatay kami nga umuna ka ni Richard. Sakbay ang mapasamak dayta. Anya? Agayat ni Richard ka ni Elisa. Ket Jack itulok ang maagaw na kanyak ti babae nga ay ayatag. Nang runa, ket addan anak mi. Ala, iho. Di kag panunot iti negatibo. Basta ti makunag, baybay ang pailaing nga makapagpanunot ni Elisa. Katnuan yan tuman ti pangadang na, nasken nga irespetom. Saan, Papa? Mariknak nga ay ayatin nak ni Elisa. Ket no kasapulan nga itaray ko, ken umadayo kami. Aramidat. Anak, kumusta ni Elisa? At dan ijay lugar da. Napanijay ni Oliver. Ngam liniklikan ni Elisa. Anak, Manglukat kami iti restaurant ijay lugar da Elisa. Kat iso ti mangimaton. ni Elisa? Wan, mama. Tulungak ni Elisa, mama. Ikak iti pagtrabahuan na. Tapno maragpat na ti kalkalikaguman na iti biyag. Sige, adakan ka dayta anak ko. Ngam pangaasim, agtanang ka iti amin na pangadeng mo no maipapan ka ni Elisa. Taamumat, iso tinobya ni Oliver akabsat mo. Ni Oliver ti ay ayatan ni Elisa, mama. Katamok dayta. Ngam kasapulan nak ni Elisa. Iso at tulungak lata. Awan dakas nga aramidak, mama. Nakatuhurogan ni Angel, Elisa. Impaidakon iti indayom na. Agyaman na, tatang. Anak, talaga ka di akayat mo aliklikan ni Oliver. Agtukyag tiriknak, tatang. Ngam day tati amok apamuspusan. Tapno makaliklik kami iti anak ko iti riribo. Maawatan ka. Ngam kasanaon ti ayan ayat yu ken ni Oliver. Ni Jinky ti ikalay sana. Ken iso ti maikarikan kwa na. Tapada na abak nang, tatang. Ken saanan ani Oliver ti importante ita kanyak. No di kat ti anak ko. Anak, Amok. Sapsapulan nak ita ni Oliver. Ngam awan panggap kong agpakita kan kwa na. kahit kasanon ni Richard, Tatang, agayat matkan ka ni Richard, anak ko. Nakadkadlaw-launay dayta. No saan na ka nga ay ayatan, nalabit, di nakatinulungan. tatang, Agkabsat dagayam ken ni Oliver. Kasano itanday ta? awan sa baling nga adda iti panunot ko ita. No di ti anak ko. Ni Richard, awan makunakkan kwa na, tatang. Nakasaysayat a tao. Nalaka nga asitgan. Adda aminan kan kwa na ti sapsapulan ti maysa a babae.
Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Agayat ka kankwana? Saan akas ta, tatang? Ngamkon kunak iti bagik. Adi payla iso ni Oliver. Elisa, Nasayahat ni Richard kanyak. Iso aso papakak mat iti kinasayaan. Hoy! Babaunan! Mabisin akon! Ay, Ma'am Jingkay! Awan latta ti nagbaliwam. Di nakakadi sursuro ni senyora? Awan lakot agpukpukaw ka. Di mo ka di may bagay tinasayaat. Sa anak mo't nga ayop Darasam tiyag gunay! Mabisin akon! Anya nga ruti ka na, Ma'am Jingkay. Ibagam tay talaga kayat mo akanan, tay iso ti saganak. Tama ano, di mo tumanan kayat ti saganak. Kat pasukatam tumanan. Uray ang yamakan! Okay, Ma'am Jinky. Mabitlaang tay nakmang isagana. Ipan kunto ni Gisilid mo. Ala, maan kan Ma'am Jinky. Tanakaturog pa iti anak mo. Saan naggayam ang mabisin, Sita? Anya? O sige, kanamlatan day ta kanak kuma. Aguray ka. Apay? Agan ano ka? Kimaro ka di ti bulan-bulanam? Taapay akas ta ti panagsasaom? Nakaal-alumanay. Sita. Ay, apa yan, Ma'am Jingkay? Saan na nagawawid ni Oliver? Kailiw mo. Amaw, Ma'am Jingkay. No nasaya at ti ugalem, amangan no masursuro na kangaayatan ni Sir Oliver. Ngam no kanayon a binubugkaw ti panakisaritam kada kami akatulaw. Ay, awan saan ama ay ayo ni Oliver kan ka? Alakit din, mangan kan. Agigup ka iti sabaw. Ibusam day ta insaganak akanam. Diyak kaya timangan. Ma'am Jingkay, mangan kan. Di kagdanag. Agawid tumutlaang ni Sir Oliver. Aday ta, nakupin kong dagiti linabaak abado yaw. Naliday ka manon, Ma'am Jingkay. Makaoma ti kastoy abiyag ko dito eh. Ada aklatan dito balay. Masikuranak dito eh. Kasta talaga, takaan anak mo paylaeng, ma'am. Agtangtanggad ka paylaeng, no ar-arigan. Ni Mama Marita, inaldaw arumwar. Mapan nga rod makimadmadyong. Sipod pay, kastan ti aramid na. Masikuranak dito eh. Ma'am Jingkay, di ka agong ungot iti damaga ka. Nga niya? Di mo ka di kaya ti agsubli ijay Cebu? Saan amabalin? Ikalay sanak pa'y nga umuna ni Oliver, sakbay nga agsubliak ijay. Kano agsubliak man ijay? Nas ka nakaduwak ni Oliver. Ma'am, ay ayatam apirme ni Sir Oliver. Uri ni Oliver, ay ayatan nakmat, Sita. Amom kan mariknam no anya tipod no, Ma'am Jingkay. Sita, adan anak mi. Gapumutlakan ka, saan ka di? Anya? Oops! Di ka agong ungat, kunakmanan, ma'am. Tano kastamla ka na yawn. Ay, talawan ka Agsubli ako ni di lugar may. Awanan katulong yaw. Anya? Ay na, Ma'am Jingkay. Awan makaanos kan ka katulong. Syaklaang at talaga. Mabalin ka di, Sita. Sumardang kan? Agbalbaliw kan, Ma'am Jingkay. Tapno mapadasam mo tipudnaw a kinaragsak. Anya? Tikunam? Baliwam ti ugalem. Tanagdak!
Sus, Ma'am Jingkay. Kun di mon ipilit ti bagim ka ni Sir Oliver. Tamumot at di nakakayat. Nagtured kamatan nga agsao iti kasta kanyak sita. Ops! Di kagong-ungat kun akmanan, Ma'am Jingkay. Tano maumaak. Talaga tumalaw akong dito ya balay. Kat awanton katulong niyo. Kasano, iho? Agsublita ni jay syudad? Papa, Liklik-likan na ka ni Elisa. Isuabaybay ang pailaeng. nagsakit matan ti kastoy, Papa. Ti aramidem, ipamaysam ti matang mo iti negosyom. Katadadapay aparang ayam para kadagiti anak mo. Papa, Tano talaga ada kayo kini Elisa tinaikari iti tunggal maysa. Agsabat tulat na ti dalan yo. Kat pangaasim, ta saan ka kuman nga agbarbartag. Amangan numaisagmak kalaeng. Dayta abalay ti ilaklako da, Elisa. Dakkel abalay. Talaga abalay ti baknang, tatang. Wayne, adda ka no ije abroad ti akin ko kwa iti dayta abalay. Ije idan nga agnanaed. Ken adda ka no sa bali abalay da ditoy. Isu nga ilako dan. Panagkunag, mayat daytoy a lugar, tatang. Pagbalinan tayo a restaurant dayta. Nga uray pa'y medyo adayo iti sentro. Kasano nga raw nga daw may mangan no medyo adayaw iti sentraw. No naimas ti makan, kano adda pa kaay aywanda, dayuan dalat ta, tatang. Ay, kasta aya. Ala, makaamo kayo nga raw da. Oliver! Ibatanak! Oliver! Jak imbagang arakopan na ka. Oliver! Saan ka nga ayaten? Mawatam. Mamin, ano ka di nga ibagakan ka dita, ha? Oliver! Jak talikodan ti anak ta. Ipaay ko ti pagrebangakan ko na. Ngam no si ka. Pangasing taus to ko man. Saan ka nga ayaten? Mawatam! Why, Oliver! Di ka makawawat. Nagpuskol kit di tarupam, ah. Di ta ka manlangan. Maiturad na paygayam alaawan, Oliver. Katgapo day takan ni Elisa. Tiawanan bain a babae. Inagaw na ni Oliver kanyak. Awanan bain! Apay ang nagikis ka, Jinky? Papa, Gapo ka di kini Oliver? Jack Maklon nga inatiw nagtimay sala ang amo chacha. Papa, Saan nga amin abanag kat matagikwam? Nga uray pa'y ado ti kwartam, Jinky. saan na mabalin, Papa? Kalpasan ti amin. Ngaging gaita nga dan anak mi ka ni Oliver. Di naklat ta maayat. Jinky. Sigod ang naragsak kami ka ni Oliver. Ngam ididimtang ni Elisa. Nagbaliwan na namin pinsan ni Oliver. Husto ko man, Jinky. Aklo na madi nakakayat ni Oliver. Di mo nipilit ti bagim kankwana. Saan ang mabalin? Jack itulok ang mapukaw ni Oliver. Itibiyag ko! Oh, Oliver, inmay ka dito'y siladmi iti anak ta. Tapno ka sarita ka apumanaw kan dito'y balay mi. Anya, Saan ka na kaya't makita, Jinky? kastan ti ibagam kanyak. Idinto ta da anak ta. Ibatim ti ubing kat pumanaw kan. Anya, Pumanaw kan. Gapo tadikan kaya't ang makita.
Pumanaw nga ta ni Jinky iti balay da Oliver. Gagayen, di uliwayan na denggen ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Sika, tiragsak ko. Nobela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Sika, tiragsak ko. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.